Eyfisk kímni og gamanmál heitir bók sem Völuspá gefur út. Ritstjóri án ábyrgðar Jón Hjaltason sagnfræðingur. Í bókinni eru rúmlega 100 smásögur og höfundur segir að vel mætti kalla bókina inngang að auknum lífsgæðum og fjölgun lífsára. Húmor einfaldlega pipar lífsins, segir Jón Hjaltason, og hann segir líka að lífið eigi að vera leikur en ekki eilíft streð. Já, það á að vera það, en það er reyndar ekkert alltaf og þetta er eitthvað í bland, þú veist, það er leikur og það er streð, en það er svo auðvelt að segja eitthvað svona, það er hægt að segja þú ætti ekki að hafa áhyggjur af þessu og ekki vera að streða því, ekki vera að gera þetta og ekki vera að gera hitt, það er ekki, sko þetta vita allir, þú lengir ekki lífið með áhyggjum, þú leysir ekki vandamál með áhyggjum, en hvernig áttu að fara að því að losa þig við þessar áhyggjur, hvernig áttu að fara að því að losa þig við streðið. Þess vegna bókin gefin út, sko. Þetta er meðalið. Ég er ekki að segja eitthvað án þess að láta verkin fylgja. Þannig að með því að gefa út þessa bók, að þá er ég að gefa mönnum kost á því að breyta allavega augnablikinu í hlátur, jafnvel. En þú ert ritstjóri án ábyrgðar, segirðu. Hvar fékkstu þessar sögur? Ég er búinn að vera að safna þessu nokkuð langan tíma. Ég man ekki hvenær ég byrjaði, það einhver ár síðan, þannig að þetta hefur verið að koma héðan og þaðan. Þetta eru vinir og kunningjar. Svo náttúrulega, ég ætti náttúrulega ekki að vera að segja þetta, en það kemur fyrir að ég laumast að mönnum eiginlega aftan að þeir að segja sögur af sér eða koninni eða einhverju. Og þá hleyp ég út í horn og hripa þær gjarnan niður til að gleyma ekki. Þannig að nú er ég búinn að koma upp það að ég er sífellt á veiðum og á það til að laumast að mönnum þeim að óvörum og hyrða eitthvað eins og reyndar gerist hérna. Ég ætla ekki að nefna dæmið, en þau eru hérna nokkur í bókinni, svona nokkur sem ég vil helst ekki taka ábyrgð á, þess vegna segi ég þetta án ábyrgðar svo enginn færi nú að meiða mig fyrir þetta. En á baksíðu bókarinnar er spurt hvort að Eyfirðingar séu leiðilegir. Já, það loddi lengi við að Akureyringar, ég veit ekki hvað það hefur, mér er svo tamt að segja Akureyringar og Eyfirðingar, auðvitað eru við allir Eyfirðingar, þótt að við í orðinu sem það ekki, við erum Akureyringar, við erum Dalvíkingar, Svarfdælingar, það segir enginn ég er Eyfirðingur, varla held ég, en við erum það allir, þannig ég vil leggja áherslu á það, við erum allir Eyfirðingar og það lá það orð á að Eyfirðingar væru leiðilegir, en ég held að ég ætla að leggja mitt á mörkum til að afsanna þá. Mér finnst það eiginlega bara að vera kenning, það er ekki staðreynd, þetta er kenning og mér finnst ég vera búinn að afsanna það með þessu riti og vonandi verður framhald á þannig að ég muni undirstrika afsönnunina þá að Eyfirðingar séu ekki leiðilegir. Birgir Marinósson, hann er með nokkra sögur í bókinni. Já, Birgir hann er einn af þessum einstaklega skemmtilegum mönnum sem hafa lagt með lið, þeir eru fleiri hér og Birgir á, reyndar drýgstan þátt í því að þessi bók var til. Hann lagði mér til ansi margar sögur af sveitunga sínum sem var kannski ekki eins og við erum flest en var svo einstaklega orðheppinn að það er bara svona menn eru fágæti sem það kemur bara upp í, maður segir eitthvað við náungan og þá kemur bara svarið hæl svo snjallt og svo sniðugt að maður verður alveg orðlaus og Birgir er með ansi margar svona sögur. Er það góð bók fyrir svefninn eða er hún kannski ágætis morgunlesning? Já, ég ætlaði að fara að segja bæði en hún er vekjandi þannig að hún er betri morgunlesning. Þetta er til þess að vekja upp kátínu og gleði sem á svo að duga daginn og enda þannig að það er betra að lesa hana að morgni en að kvöldi því þá verður maður kannski andvaka. Ég ætla að biðja þig að segja okkur eina sögu sem er í bókinni. Já. Þá er nú vandi að velja því þær eru 101 í orði en svo held ég að hafi orðið 104, 5, 6 þessu, ég kann ekkert að telja og konan var ekki heima þegar ég lauk við bókina, hún telur allt fyrir mig. Þannig að það er vandi, en bara til að sanna það og undirstrika að enginn er óhulltur, þá er ein saga hér að ritstjóranum þessum ábyrgðar, þar sem að segja frá því hvernig hann er innrættur og áfátt marga hluti að hann fór að kjósa einhvern tíma, það var reyndar fyrstu þjóðarkosningar sem hann tók þátt í og strekktur og stressaður, tvítugur pilturinn það bil og þetta eru forsetakosningar og hann kemur inn í kjörklefan og
þar náttúrulega er ekkert að lesa neitt á veggjum það hverjir eru í framboði og maðurinn ekki búinn að heyra þetta nema tvisvar, það einhverjir 4-5 frambjóðendur. Hann fer á tauginni, ritstjórinn, gjörsamlega, hripar í flýti, nafn á blað og flýtir sér út aftur. Hann var reyndar að flýta sér þegar hann kom inn og flýtti sér út aftur. Og svo áttar hann sig á því skömmu síðar að hann hefði kosið mætan mann, reyndar, Gunnar Thoroddsen, en hann var þá forsætisráðherra en ekki í kjöri, þannig að þetta er bara til að sýna þá að sanna að það er sama hvað maðurinn er heimskur, að hann kemst í þessa bók og jafnvel þó að sé ritstjórinn sjálfur, að þá verður honum ekki þyrmt.